Odejdź, ty, bo jak ci to postawi na grzbiecie, to się zdziwi. Najpierw trzeba na fortepianie zagrać. W dzisiejszym odcinku będziemy orać pługiem Rolex 4+1. Przyjechał do mnie na testy ze względu na to, że John Deere cały czas u mnie w gospodarstwie jest. 6R185 to właśnie on będzie pracował z tym pługiem. Kasuje sobie licznik paliwa, bo też na tych 3 hektarach, które wjeżdżamy, chcę sobie sprawdzić, ile paliwa nam spali. Dlatego przechodzę w monitor pracy. Licznik A sobie zeruje. Wyznaczamy sobie teraz punkt B, żeby mieć prostą przy pszenicy, nie robić tego z ręki. Dobrze, klikamy B, rozstaw ścieżek sobie zrobimy 2 metry. Mamy tutaj w narożniku pola przy łące błoto. Nie wiem, na ile możemy... Dobra. Tata mówi, że dobra, to pierdzieli, dobra. że cię tu ruszy. No co tam malutko idzie? Mamy prostą przez nawigację wyznaczoną, więc troszeczkę przybieramy pszenicy. A to tu kto tu jeździł? Automatyczne zawracanie. No to to zawracanie. Pięknie. Nie za głęboko? No właśnie coś tak głęboko, nie? Miarę dawaj. 20. No taka jest ziemia napowietrzona, nie? 22 maksymalnie. Tak. No nie jest głęboko, no. Nie, no to niech idzie tak. Skiba jest duża. 18 cali odchładnia. No i trochę wali, tu takie, tu góra się robi. No to wygląda ładnie. No elegancko kryje, to jakby tak cały czas było, to jest dobrze. To ja jadę dalej, zobaczymy, co się To będzie jeszcze działo. mu wytłumacz, żeby sam tego to zaorał, a my idziemy na kawę. Regulować nie będziemy, ale dla wszystkich, którzy chcą się dowiedzieć coś o tym pługu, no to regulacja jest poprzez wykręcanie tej śruby. Kontra jest, żeby to się nie regulowało. Ja to wykręcałem już wcześniej, bo pług widać, że już wjeżdżał wcześniej workę. Na innym polu próbowałem, sobie ustawiałem i punkt ciągu też ustawiałem. Tutaj widać, że są otwory, którymi reguluje się rozstaw całego pługa, szerokość roboczą pługa. Nie jest najszerzej rozstawiony, do tych 180 koni spokojnie mógłby być szerzej rozstawiony, no ale nie będziemy tutaj kombinować, tak przyjechał. Za dużo roboty. Tak, za dużo roboty, no i ten pług też jest sprzedany do klienta, także to jest już własność rolnika, który pewnie chciał taką szerokość roboczą i taką w fabryce mu złożyli. 4+1, widoczne skręcenie. A to już go ktoś kupił? Tak, to już jest jakby użyczenie przez rolnika bardziej niż przez fabrykę tego pługa. Aha. Że ja go mogę tutaj przetestować. Tu ten siłownik jest ciekawy, bo to jest właśnie siłownik liniowania, czyli tutaj ten siłownik się wydłuża po to, by pług prosto mógł się obrócić. No a tutaj zabezpieczenie, dzięki któremu ustawiamy sobie punkt ciągu. Jeśli ciągnik nam ściąga, no to musimy sobie regulować tak, by płozy szły równolegle do bruzdy, którą jedziemy kołem ciągnika i tak, żeby po prostu nas nie ściągało. Przednie koła dość mocno prom na bruzdę chcą wyjechać na pole, więc minimalnie troszeczkę ten łącznik przereguluje. Jest okazja, żebyście zobaczyli, że łatwo jest to odkontrować i przekręcać. Wystarczy, myślę, tutaj mały ruch i można zakontrować. Fajnie, że można to zrobić sobie w każdym momencie bez użycia klucza, no bo takie gałki łatwo odkręcić i łatwo dokręcić. Tutaj szerokość pierwszej skiby. Ciekawe, że nie jest zabezpieczona żadną kontrą. Mam nadzieję, że nie będzie się dokręcić, bo zobaczcie, jak łatwo tutaj się przestawia tą pierwszą skibę. Przyuważ sobie tę dziurkę zawsze do góry, nie? Jakby tego. Tak, no będę spoglądał, czy ona jest do góry i też ten punkt skrajny tutaj, taki wyżłobienie w tym rzymskim gwincie. Także to też można zwracać uwagę, czy on czasami się nie przestawia, ta szerokość pierwszej skiby. Wygląda na to, że jest ustawiona ok. No i odboje, które nie pozwalają bardziej obrócić się. Jak stoi pług, to jest luźne. Ale podejrzewam, jak ruszysz,
to nawet nie dygnie, bo to się ciągnie. No pierwsza skiba odpycha cały Tak. pług, więc to powinno trzymać, żeby ta skiba dalej nie poszła. Tak. Siłownik z tą kostką, o której mówiliśmy, no tutaj to zarządza hydrauliką, by najpierw pług się wyliniował, później obrócił i ponownie wrócił do pozycji. Wystarczy tylko trzymać w jednym kierunku hydraulikę. Tak to jest jak to w każdym obrotowym pługu z liniowaniem. No i co więcej, no 18-calowe odkładnie, fajne, wywinięte, duże, więc tą kukurydzę mam nadzieję fajnie przykryją, ale to będzie Chyba dalej. śrubowe takie, nie? Tak, to są kwernelandowe odkładnie, czyli taki standard, który gdzieś tam w polskich pługach jest stosowany. No i to są dostępne w każdej agromie też, to nie są części, które gdzieś tam są pod producenta, tylko można je kupić w każdej chwili. Druga kategoria, trzecia kategoria otworów. Gdyby nie było liniowania, to ta wieżyczka jest tak skonstruowana, że nie obrócilibyśmy pługa. Nie? No także jakby tu liniowanie zawiodło, to i tak uderzymy kółkiem. Jakby ta wieżyczka i ten otwór jest no, w takim miejscu, no, że gdyby wyrzucić liniowanie, to podejrzewam, że no, bardzo duży ciągnik musiałby być, żeby dał sobie radę tak wysoko unieść i później, żeby nie trzeba było rozkręcać łącznika, bo oczywiście można skrócić łącznik i go obrócić, ale znowu ta długość łącznika nie pasuje po opuszczeniu pługa, nie? I w pracy już... Do orki już nie gra. Już nie gra, nie? No i fajnie, że jest belka. Łatwo zapinać pług. Dobra, dobra. No zapierdzielał już. To tak, a to pół. Trzeba trochę chyba wydłużyć łącznik, bo trzyma cały czas łącznik, wiesz? Nie chodzi w fasolce. Włączyłem sobie malowanie obszaru i doszedłem, że ustawienie moje 2 metry szerokości ścieżki odpowiada temu, ile zabieramy, czyli mamy tutaj w tej chwili ustawienie pługa 5 razy 40, 1,3 hektara na godzinę przy tej prędkości naszej 7 km na godzinę zadanej i 17 chwilowa, 16 to jest wartość litrów na hektar. Możemy sobie podejrzeć, jak wyglądają parametry maszyny. Uślizg kół tutaj w niektórych momentach wzrasta nawet do 15%, tam gdzie pojawia się minimalna glinka, jednak trzyma. Wierzch jest wilgotny, to jest oczywiście pole potalerzowane po kukurydzy. No i też prędkość GPS, a prędkość kół no troszeczkę się rozbiega, bo jednak ten poślizg jest. Obciążenie silnika teraz wygląda tak. Jedziemy wolno, bo jednak jest to zimowa orka i chcemy tę skibę zostawić sterczącą. Są momenty, że faktycznie czuć, że przytrzymuje, ale też kwestia wytarcia się skib, to jest nowy pług, niech on sobie troszeczkę pojeździ. Będziemy też na koniec podchodzić bardziej do oceny. Mamy już zrobione 43 ary. Jak na razie pług działa i kryje bardzo fajnie. Teraz jedziemy pod góreczkę. Obciążenie 87, nawet 90 czasami. I widzimy, że obroty około 1600, 1550, 1650 się utrzymują. Gdybyśmy zrobili 8 km na godzinę, wiele się nie zmienia. 9, już skakują obroty 1700, 1800, obciążenie 100, ale jedziemy dalej, dycha. 110% wskazuje obciążenie silnika. Zróbmy 11, czy da radę? Nie, nie daje rady. Wersja z zabezpieczeniem non-stop resorowym jest opcją. Standardowo mamy po prostu kołek zabezpieczający. Jeśli chodzi o inne pługi w ofercie, to tak naprawdę bodajże od 3 do 5 w Rolexie możemy kupić pług. Standardowo wysokość ramy to 80 cm, a rozstaw pomiędzy korpusami 85 cm. No tutaj w orce po kukurydzy myślę, że spokojnie to wystarcza. Jeśli chodzi o malowanie, no. A malowanie w firmie Rolex wyłącznie proszkowe, czyli to zabezpieczenie antykorozyjne, myślę, na wysokim poziomie. Mamy 5 możliwości rozstawienia pługa od 28 cm na korpus do maksymalnie 44 cm.
2,75 hektara za mną. Pole jak karta, gdzie naprawdę listek wystaje, pięknie przykryte. Zabieram 2 metry, tak jak wcześniej było mówione. Generalnie jeżdżę cały czas na automatycznej blokadzie mechanizmu różnicowego i automatycznym przednim napędzie, czyli ta blokada przy minimalnym skręcie już mi się wyłącza, ale przejazd robię na blokadzie. Jednak tam, gdzie te koła zaczynają mielić, a są takie miejsca, jest ta ziemia taka wzruszona, wilgotna na wierzchu i naprawdę momentami, pomimo tego 1200 z przodu, 600 kg łącznie w kołach, no ten ciągnik ma spory uślizg. Dojeżdżamy do Uwrocia, zatrzymamy się w ten sposób, podnosimy. Tutaj mam obrót, teraz idzie. I z powrotem wraca joystickiem. Zawsze jak rozpoczynam, przytrzymuję sobie zagłębianie, czyli poniżej zadanej głębokości, tak aby pierwsza skiba mi wpadła i dopiero odpuszczam. Fajnie mi wtedy pług szybko zaczyna robić swoją robotę. I tempomat. Sprzęt umyty, ciągnik i pług robotę zrobiły. Widzicie, że odkładnie prawie zdążyły się wytrzeć na tych niecałych 4 hektarach, które pług zaorał. Zobaczymy efekty na polu, bo pewnie jesteście ciekawi, jak to po tej kukurydzy tutaj teraz jest. Orka, którą pług wykonał, no zrobił ją dobrze, no tylko gdzie naprawdę listek kukurydzy się pojawił, a tak to przykrył świetnie i uwaga, oraliśmy na jakieś 22-23 cm, nie głębiej, więc tutaj nie wchodziła w grę głębokość, ale po prostu fajne krycie tych 18-celowych odkładni. Rolex to nie tylko pługi, ale i duża gama maszyn uprawowych, którą znajdziecie na stronie. Widzicie, że odkładnie OFASy, a zabezpieczenie non-stop resorowe myślę, że bardzo dobrze się sprawowało. O dziwo w tym roku dość mocno pracowały te resory, czyli te kamienie gdzieś tam się pojawiają, no ale sprytnie to niwelowały te uderzenia, także ciągnik nie odczuwał, a skiba odpuszczała i po prostu przepuszczała kamień. Jedyne w sumie, co mogłoby być inaczej rozwiązane, to umiejscowienie koła podporowego. Jest ono na końcu i przy odorywaniu jednak trzeba zostawić trochę miejsca niezaoranego, żeby tym kółkiem przejechać. Mogłoby być, myślę, spokojnie gdzieś w tym miejscu na wysokości 4. korpusu. No ale tak to jest skonstruowane i widzicie, że jeżeli odejmiemy 5, to i tak będziemy musieli kółko przekręcić na koniec i również będzie na końcu. Także no, jeśli komuś to nie przeszkadza, to, no to nie ma to tak naprawdę znaczenia. Koło podporowe działa jak należy, ale miejsce jego mogłoby być inne. Jeśli chodzi o spalanie, to mieliśmy tutaj taką dość ciężką glebę. Faktycznie ciągnik już tak przystawał i łapał uścisk około 20%. No spalanie wyszło 22 litry, więc też to o czymś świadczy, że ciągnik wcale nie miał lekko. Mam nadzieję, że taki film w postaci testu, prezentacji Wam się spodobał. No i będziecie odwiedzać mój kanał częściej, by sprawdzać, co się dzieje w świecie maszyn rolniczych. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się i cześć!